Бүгін Российская Федерация Конституциятын ылынылыбыт күне. Онын де бұйты асты дебияқы ылжыппыт. Александр Николаевич Кимкемен Россия юристерин ассоциациятын саға селінағы салатын берседетірі. Үті астырданна. Үті астырданна. Оны әйген, оны көрәтчілер жа бүгіні бірақынегінен істіндік ағырды лейбіт. Мақтал. Отты бүгін чақчы бүтін дойдырдынан сүрін бірақынек көп болар сударсынай. То детақы ақсынне 12 күнігі түгінші 913 сыллаққа народ референдумынан бұл Российская Федерация Конституция тұрылды бұта. Ол Конституция тұрылды тұғар білден тұрар олыс сүйді оруылақ Борис Николаевич Ельцин болар. Түгеннен туғанын әтек тұстақпын беге Саха Республиката бұл Россия Конституцията ұлыларғар әме бәвет ұлыған қалаттақпы тұға детаққа Михаил Ефимович Николаев беге Республика басылығы президентіна көгіләгінен түйінші 912 ұлыққа Құлын тұтар 31 күнігер федеративный договор баттамыда. Бұл Российская Федерация Конституцията ұлылығыр федеративный договор сол таталу сұлақан, тоға детаққа кені түйән болан, әтергәділі олып болан бұл Российская Федерация Конституцията ұлылығын білген үлелән үрбет өрдіс сылын көрісті. Әтек тұстақпын 2-ші 16 сұлаққа беге Российская Федерация Конституциятың сүрбе Томточы толарын бәлет еқпіт, ол бұйытнан беге саны бұтыр Саха Республика тұғар. Бұл Российская Федерация үйе чеппердәк юбилейінен әвестен әлбәқтәрі әңдер барықтыры. Мен бүгінгі күнге келен олорын әтек тұстақпын бұл Егор Афанасьевич Борисов беге Илдар Хаммыт ұяғынан беге республика терриер комитеттерілден үйлелі үлдер. Ол бұйытнан әлбәқтәрі әңдер барықтылар. Қолығыра бұл ақсыны төрдіс күнігер, юрис күнігер аналдақ ұлыған мұннақ болла. Етені тағынан ақсыны 5 күнігер бұл Саха Республикатын юристарын сиеген туынан кенеге презентацияда болла. Ол кенеге презентацияда өсі бұл БРИКС форумығар мен Илджаварамын ұлыған форумға презентациялатым, онына сәне әрін ұлла. Тоға детаққа бейі республикалтығар концепция повышения правовой культуры населениеден Илдархан бігергет біт концепцията үлелі тұрар. Оны бігергетер бұл олық сұтыртағыда ақсыны тоғыз күнігер бүтін Россия дүнен бастақы юридическай диктан болла. Оны бұл бір дайдылақтар бұңғытта үйірігін үлестеппін бағарабын. Ол түмігінен Саратовскі облас бастата ағыз түгінчаттан таққа Хақа Республиката кесместі. Бес түгінча сүйса 14. Бұл барта онлайн регистрация кейім анна туғыда әбәрді дәкі ғоретарды күйіға ғоқ. Өз месті Карачаева Черкесе, Қолуралан көрір бұллаққа 10 месті Московская облас, 11 месті Москва город. Санкт-Петербург ғымбардың бейі қайды бұд. Ететер бұл бұрапқы интерес бейі республика өтір күйісті әқтен. Білен тұрат бейі бәуіт бұрапытың білер болақ бұтына, бұрапытың көмшіліппәт болақ бұтына нұрот бұйытынан сайдық бұт. Білерін құрдық Российская Федерация Федеративной Демократической Правовой Государство. Ол бұйытынан білен тұрар қас бейді гражданин бәдін әбәнәйін бұрабын сөпкі туғанара ұлысына адала. Қас бейді түгенге, ұлық түгенігер бейі бұрабы тұтығар болақ бұтына, соқуыны тұтығар болақ бұтына әресетейлі Оны әтен тұрамын мен бүгін бұл Саха Сирин ұлық тұрғар барғыларғар әтеметі Российская Федерация Конституцията Саха Республикатын төрісі құғына әйеқа ұстыл кенегеті болар әвіті болар. Чақчы дағаны күн айы бейі конституциялы сағаны көрі өрдейді. Оны бейі республикатына ғачай традиция бар бұл конституция күнінен әвәстен бейіге конституцияны бәвіт ағабыт қолуырмен отырдағыта преамбуланы ақтым. Улаханнық, дұрғонны ұқтық, әтергәділі ұча бейі сұры айы конституцияны ғаңы қарақ бұтынан көрі өрді. Төгінен өлбәк конституционное просвещение бейек ұлыған сұрып тұрар, ұтчаппытын осқолаттан сағалан бұл конституцияны үшедік үйретер бет, конституцияны білер бет олысына адала. Әйіл бейекі бұл Россия президентінің бұйвары болар, әйіл бейекі үл түмен ғыстарсының мұннақ депутаттарын талы болар, оның табилден тұрар әйілге сұл политиск өтінен олыс сол талақ, оның мен саны ықпал боларын күрдіқ, Саха Республикатын барылық тоқтырынна активнайды күтті ықтыра, тоға детіққа бейі ендікі кәскел бетін бұл бұйвардар бұғары ықтыра. Бұғарылақ бұйвардар. Олыс бұғарылақ бұйвардар.
Он это бу юристар ассоциациялары этергадлы бу беги этергадлы икки съезд это вот юристар съездарам. Бу маннык съездары иты ген Российской Федерации улахан прецедент де Канада. Это маннык ирылыват, то где такы беги Егор Афанасьевич етитнен юристар социальной эпитнестерін үрдетер бетнада. Отчетуар была бу телебюре хуах правовой консультациялар, Казбиди улуска, бо олохтах отделениялар терлихтер надо. Олкурдук бо холовур намулугар олохтах ассоциация отделения толуску искюледир. Он на бахалык, улус бахалыгын өйөнен эхил дом юриста денар яллар. Онон отто билден турар, бейге олох бутуар конституция солта толус улахан, онон өсе төгіл конституция күнінен бары сақасырен олох тоқтырын ититік істің әғаддәлейбін, бары ғыдығыр тойгын дорубияны, жылу сарғыну, үйрек қытығыр, үйрек қытығыр, әлбәк сетігілері бағарамын. Александр Николаевич, тубы ғасырдығылен жұттавықыр мақтана бұд, оны өттен өсе түгір, бұл жоғында адамдан ититік істің әғаддәлейбін. Әлен әл жұттавықыр мақтана бұд.